Bru Songrongma Mothani bwkhaktwi tini kokti salo kaisa hambai rwmung lahar him bothop khlaijakha. Santri Bazar bwkhaktwi o khopjak Mon Pathor amchaio Bru Songrongma Mothani ter nokhlao o panda khlaijakha. Tini o hambai rwmung lahar him bothogo manjakha bolong tang bedekni montri Mebar Kumar Jamatia, Bru Songrongma Mothani tangphangkrak Khonuram Reangno khobwi kubunrok. Kanchanpuro tongwi tongnai Reang sornathairokni sal kwrwini jwngjalno Central haphang tei haste haphang sukrugwi rwmani bagwi hambai rwui tini o panda khlaijakha. Pandao Bru Songrongma Mothani bwkhaktwi kai 12 samung bwlai montri Mebar Kumar Jamatiani yago yapharwi rwjakha. Tini o lahar him bothogo Reang hodani lukurokno kuthummani akhinino kwbang khe nukha. Tam chani ma khet khawar bro krisi khenai rok je kherimo. Bole chopa ma kok ya. Bosor ang sara Tripura rajyoni ang guru. Ang bwkhao tongo. Ang jotto chini kungthai barani barano ang nainai. Chwng rijago. Ang to kwtal phainai minister. Prai ang 2 bosor kayakho. Ang bo siyakho. Toma toma khlainai. Asa experience ya phangkho. Ano ang chesta khlai tongo. Sara biswa prithibi, Europe, ang gurinai, ani sopno tongo. Abo motamuti success wngkha. Ang montri wngya, MLA wngya, kunu wngya. Ang 12 ta country, 12 country ang gurikha, nukha. Kintu ani muitu maya je kunu jaga bano ani sinai tongo, ani bondhu tongo. Nini Kailasahar hoite, Dharmanagar hoite, nini Sabroom porjonto ang thangya jaga kwrwi. Bwkha tongo. Puila chini bwkha tongna nango. Ichha tongna nango. Ichha kwrwi khe maya. Ang gwnangna muchungo. Ang social work khlaina muchungo. Ang montri wngna muchungo. Ang headmaster wngna muchungo. Ang doctor, engineer wngna muchungo, neta wngna muchungo. Bwkhao yog yog wngna nango. Be bekha khe khnao, jara kta hisabe jara phainai borok khnaya no. Bomtwi dabi chini samung nangya, amtwi dabi chini kheya. Jekunu samung tangbo chwng, jekunu songothon tangbo abono nidorson nanai, chwng dabi nanai. Sara Tripura amsio chwng Bru wngsaka. Tomtwi Bru to songothon jabo chwng songrongma tama dikhe je asu dophani asu dabi sorkar ni thio dabi dawa thoma tongo, asu dopha puron o aye.